comuniqueros, ahora mismo 6:41, como os hemos venido anunciando y prometiendo estos días. Hoy es un día muy especial para nosotros. Nos acompaña alguien a quien seguimos de hace mucho tiempo, a quien respetamos mucho y que ha cambiado la ciencia y la visión de la realidad, sin duda. Estamos hablando de Jean-Pierre Garnier-Mallet. Él es científico, físico, autor de la teoría del desdoblamiento del espacio y el tiempo. Yo recuerdo aún cuando leí el libro de El Doble, que ahí me cambió la mente, me rompió el paradigma. Y ahora va a presentar un nuevo libro, que es el libro Un Gran Descubrimiento. El 20 de mayo en Barcelona hace la presentación de este libro, y aprovechando que está por aquí con nosotros en Barcelona hemos decidido invitarlo. Así que, Jean-Pierre, bienvenue à l'Espagne, bienvenue a este plateau. Encore merci de votre accueil. Gracias a todos por vuestra acogida. También nos acompaña, recuérdame tu nombre. Carolina, que nos hace de traductora para que el mensaje de Jean-Pierre os llegue, y también, por supuesto, a este público en vivo que hoy se ha acercado hasta aquí, a este plató que tenemos cerca de Sagrada Familia, que cuando queráis también podéis intervenir, pues hacer preguntas a Jean-Pierre. Yo sé que muchos de vosotros sois seguidores de la obra, como también es seguidor de la obra de Jean-Pierre, un buen amigo también de este canal y colaborador como es Eneco, especialista en sueños lúcidos y viajes astrales, que hizo un taller este fin de semana que fue un auténtico lujo. Eneco, bienvenido. ¿Te puedes acercar un poquito más al micrófono? Gracias. Eneco, claro. Bienvenido. Pues un gusto, Alex. Aquí seguimos, ya no es que volvamos, sino que seguimos. Aquí seguimos. Me quedé en Barcelona por este privilegio. Sí, pues tenías que marchar el domingo y te has quedado. ¿Por qué? Bueno, por poder conocer a esta persona y por poder también, yo llevo mucho tiempo pensando, ¿no? En ese mundo de los sueños, que es el que él habla también, y de qué manera, pues igual se pueden relacionar o utilizar quizá un poquito con más dirección, con más atención, estas herramientas que tenemos. Perfecto. Jean-Pierre, ¿cuál es ese gran descubrimiento? Alors c'est surtout vivre avec 3 temps différents. Es sobre todo vivir con 3 tiempos diferentes. Qu'on peut appeler le passé, le présent et le futur. Que podemos llamar el pasado, el presente y el futuro. Mais c'est pas tout à fait exact. Pero eso no es totalmente exacto. Parce que le passé et le futur sont en même temps que le présent. Porque el pasado y el futuro son al mismo tiempo que el presente. Et ça nous permet de vivre par anticipation. Y eso nos permite vivir por anticipación. Vous recevez des informations avant de vivre. Recibimos informaciones antes de vivir. Et vous les recevez 2/3 de seconde avant de le savoir. Y las recibimos 2/3 de segundo antes de saberlo. Alors le problème quand même reste entier. El problema queda ahí. Qui vous donne l'information? ¿Quién es el que nos da la información? Puisque c'est cette information qui vous fait vivre. Puesto que es esa información la que nos hace vivir. Donc ça remet, comme c'était connu autrefois, o sea que esto vuelve a poner las cosas que eran conocidas antaño. Le fait que le futur préexiste à notre présent. El hecho de que el futuro preexiste a nuestro presente. Et pour parler plus scientifiquement, y para hablar de manera más científica, ça signifie que nous avons des futurs potentiels. Eso significa que tenemos futuros potenciales. Et que nous choisissons un potentiel. Y que elegimos un potencial à chaque instant. A cada instante. Seulement cette théorie montre solamente que esta teoría muestra que ce qu'on a trouvé expérimentalement, lo que se ha descubierto de manera experimental, avec un prix Nobel qui s'appelle Benjamin Libet, con un premio Nobel que se llama ese señor Benjamin Libet, que nous recevons des informations de survie, que dice que recibimos informaciones de supervivencia 2/3 de seconde avant de les connaître. 2/3 de segundo antes de saberlo. Alors vous voyez que c'est une vraie révolution. Podéis ver que esto es una verdadera revolución. Parce que la question que tout le monde peut se poser. Porque la pregunta que todo el mundo se puede hacer. Qui donne cette information? ¿Quién da esa información? Et c'est là où le dédoublement du temps intervient. Y es ahí donde interviene el desdoblamiento de los tiempos. Pour expliquer comment vous pouvez avoir à chaque instant. Para explicar de qué manera puedes tener a cada instante. Une synthèse. Una síntesis d'une expérience que vous n'avez pas eu le temps de vivre. De una experiencia que no has tenido tiempo de vivir. Mais qu'en une autre réalité, cette expérience a déjà été faite. Y que en otra realidad esa experiencia ya ha sido realizada. Et vous en avez la synthèse. Y tú obtienes la síntesis. À chaque instant.
a cada instante. Alors l'intérêt de cela, c'est que vous ignorez totalement la synthèse El interés de ello es que ignoras totalmente la et le síntesis pourquoi de la synthèse. y el porqué de la C'est-à-dire que síntesis. c'est une autre réalité qui expérimente, Es decir, es otra Votre futuro. realidad la que experimenta tu futuro, qui en tire des conclusions, que extrae conclusiones et vous avez que les conclusions. y tú tienes tan solo las conclusiones. Alors ça rentre en harmonie avec ce qu'on a découvert au niveau des particules. Esto entra en armonía con lo que se ha descubierto a nivel de las On partículas. sait que les particules ont un potentiel, Sabemos que las partículas tienen un et potencial curieusement, ce potentiel apparaît dans un temps nul. y curiosamente ese potencial aparece en un tiempo nulo. On appelle ça un quantum d'énergie, Se llama un quantum de energía, c'est-à-dire un temps qui n'existe pas, es decir, un tiempo que no mais une existe, très grande énergie. que hay una muy gran energía. Et bien c'est pareil pour nous. Pues es lo mismo para nosotros. On peut dire que nous sommes comme les particules, Es decir, podemos decir que somos como las dans partículas. des temps qui n'existent pas. En tiempos que no Vous existen, recevez une information, donc une énergie. recibimos una información, o sea, una energía. Votre cerveau est là pour traduire cette énergie, Nuestro cerebro está ahí para traducir esta energía et ça mobilise tout votre corps. y eso moviliza todo nuestro cuerpo. Chaque particule de votre corps reçoit l'information en même temps. Cada partícula de nuestro cuerpo recibe la información al mismo Et ça tiempo vous donne un instinct de survie, y eso nos da un instinto de supervivencia, que vous pouvez aller plus loin, que puedes ir más lejos, c'est-à-dire que vous avez la capacité, avec cet instinct qui vous vient avant même de le vivre, es decir, que tienes la capacidad con ese instinto que te llega antes de vivirlo, de modifier vos pensées de modificar tus pour pensamientos fabriquer un autre présent. para fabricar otro presente. C'est-à-dire que vous n'êtes pas simplement une marionnette qui reçoit des informations, Es decir, ya no eres solo una marioneta que recibe vous êtes aussi informaciones. créateur de votre futur, Somos ahora creadores de nuestro mais dans un futuro, temps imperceptible. pero en un tiempo que es imperceptible. Alors ça permet d'avoir une conclusion assez phénoménale, Eso permite tener una conclusión muy importante. c'est-à-dire qu'il faut voir le futur avant de le vivre Es decir, que hay que ver el futuro antes de vivirlo pour échapper à tous les dangers du futur. para escapar a todos los peligros del futuro, Car ce futur est excessivement dangereux, porque ese futuro es excesivamente peligroso, parce que nous n'avons pas de gardien présent dans ce futur. porque no tenemos ningún guardián presente en ese En futuro. fait, nous sommes créateurs de notre futur, De hecho, somos creadores de nuestro futuro et on peut dire que comme on accepte les informations du futur sans les contrôler, y podemos decir que como aceptamos informaciones del futuro sin controlarlas antes, nous devenons esclaves nos volvemos de esclavos ce futur qui fait de nous ce qu'il veut, de ese futuro que hace de nosotros lo que Él avec quiere, une anticipation de 2/3 de seconde. con una anticipación de 2/3 de segundo. Le prix Nobel, Benjamin Libet, El premio Nobel, el a fait des señor expériences Benjamin Libet, prouvant que 0,5 secondes avant realizó experimentos que prueban que 0,5 segundos de savoir antes quoi que ce soit, de saber algo, on recevait une information recibimos una información qui nous permettait de survivre. que nos permite sobrevivir. Alors l'expérience la plus classique, El experimento más clásico, c'est qu'on ne peut pas refuser scientifiquement, que no se puede rechazar científicamente, c'est que quand vous avez peur, es que cuando sientes miedo, votre sueur varie. tu La sudor, résistivité de votre sueur la resistividad de tu sudor cambia, change brutalement cambia dès que vous avez peur. brutalmente, en el instante que En sientes fait, miedo. c'est cette peur qui vous fait transpirer Es ese miedo que te hace sudar et la sueur change de résistivité. y el sudor cambia de resistividad. Ça, c'est connu scientifiquement. Eso es conocido Alors, científicamente. ce qu'a fait Benjamin Libet comme expérience, El experimento que realizó este señor Benjamin c'est Libet qu'il a fait passer un film gentillet es que proyectó una bonita película avec des spectateurs dont on mesurait la résistivité de la sueur. con espectadores a quienes se medía la resistividad de su sudor. Et dans ce film très gentillet, En esa película bonita, de tranquila, temps en temps, de vez en il y cuando avait une image horrible. incluían una imagen horrible Et tous les spectateurs y, modifiaient la résistivité de la sueur y todos los espectadores modificaban la resistividad del sudor une demi-seconde avant medio segundo antes la projection de l'image. de ver esa imagen. Comment des spectateurs qui ne connaissent pas ce qui va sortir ¿Cómo puede ser que espectadores que no saben lo que se va a proyectar peuvent préparer leur corps puedan preparar su à cuerpo un choc émotionnel? a un shock emocional? Donc il a prouvé tout ça par des tas d'expériences. Él descubrió todo esto realizando muchísimos experimentos, Il a essayé d'expliquer ça
Intentó explicarlo, On a inventé un prix Nobel pour lui, pues se le inventó un premio Nobel parce específico qu'il para il él, ne rentrait pas dans la catégorie des prix Nobel. porque él no entraba en la categoría de premio Nobel. Et en 2003, Y en el 2003 il a eu le prix Nobel pour ça. le dieron el premio Nobel debido a esto. Alors évidemment, ça jette un froid dans la communauté scientifique. Evidentemente esto causa un frío, ¿no?, en la comunidad C'est pour ça qu'on n'en científica, parle pas trop. por eso que no se habla de él Ça demasiado. veut dire que la voyance est scientifique. Esto significa que la evidencia es científica. Alors on n'utilise pas le mot voyant, No se utiliza la palabra ça evidencia, fait pas sérieux. porque eso no suena serio. Mais ça veut dire aussi que voir le futur avant de le vivre, Pero significa también que ver el futuro antes de vivirlo ce n'est pas pour le vivre, no es para vivirlo, c'est pour le modifier, es para cambiarlo, pour qu'il ne soit pas dangereux. para que no sea peligroso. Et vous voyez comment on a inversé, comme on ne connaît pas la loi Y- que connaissaient Y, nos y ancêtres. ves de qué manera lo hemos invertido, como no conocíamos la ley que conocían nuestros Nos antepasados. ancêtres faisaient de la voyance pour Nuestros, éviter des dangers nuestros antepasados hacían videncias para evitar los en peligros, modifiant nos pensées. modificando nuestros pensamientos, Car notre pensée est créatrice. porque nuestro pensamiento es creador. Donc quand vous devinez qu'il y a un danger, O sea, cuando adivinas que hay un peligro, si vous le devinez 2/3 de seconde avant de le savoir, si lo adivinas 2/3 de segundo antes de saberlo, vous pouvez vivre un présent agréable. puedes vivir un presente agradable. Alors la condition essentielle, La condición pues c'est esencial. pour ça que ça gêne les scientifiques, Es por eso que molesta esto a los c'est que científicos. pour ça, il faut aucune volonté. Es que para ello no debemos de tener ninguna voluntad. Attendre l'information. Hay que esperar la información. Attendre une information qui arrive 2/3 de seconde avant de le savoir, Esperar una información que llega 2/3 de segundo antes de saberlo. que dira cela? ¿Qué puedes decir con eso? Alors la théorie du Ouais, dédoublement du temps, O sea que la teoría del qui est desdoblamiento arrivée un peu trop del tôt, tiempo, que ha llegado puisque moi ça fait une trentaine d'années, un poco temprano, ¿no?, porque yo ya son 30 años que hablo de ella, eh bien, pour pouvoir être acceptée, pues para poder ser aceptado, et finalement c'est accepté, y ya después de todo ya ha c'est sido surtout aceptada, parce qu'on a découvert l'existence des trous noirs, es sobre todo porque ya han descubierto la existencia de los l'existence agujeros de negros, l'antigravitation, la existencia de la antigravedad, l'accélération de l'expansion de l'univers, la aceleración de la expansión del universo, tout ça qui est prévu par la théorie du dédoublement todo du ello temps. que ya estaba previsto por la teoría del Il y desdoblamiento a de los énormément tiempos. de scientifiques qui, dans les années passées, Hay muchísimos científicos que en los últimos años pasados ya ne voulaient pas entendre parler de ça. no querían oír hablar de esto. Les trous noirs, pour eux, c'était quelque chose inexistant. Los agujeros negros para ellos no es posible, Et il y a eso des no vitesses existe. d'information Y hay velocidades de pour informaciones échanger ces informations anticipatives para intercambiar esas informaciones qui, anticipativas évidemment, vont plus vite que la vitesse de la lumière. que evidentemente van más rápido que la velocidad de la luz. Parce que si vous avez quelque chose qui vous envoie de la lumière, Porque si hay algo que te envía luz, ça prend du temps. eso necesita tiempo. Or, dans cette théorie, et avec les expériences dont je vous Y parle, en esta teoría, y con los experimentos que se han il realizado, faut que se- pouvoir recevoir des informations debemos de poder recibir informaciones avant même antes incluso de le savoir. de saberlo. C'est quelque chose qui semble pas logique là-dedans. Hay algo que no parece lógico, ¿no?, en esto. Alors, au niveau particule, O sea que a nivel de les partículas, scientifiques ont inventé l'intrication. los científicos han inventado la intrincación. Si vous avez deux particules Si tienes dédoublées, dos partículas desdobladas, elles reçoivent la même information en même temps. las dos reciben la misma información Alors, al mismo tiempo. je dis aux scientifiques, OK, Yo les digo a los científicos, vale, mais qui leur donne l'information? pero ¿quién es el que les da la información? Alors, une troisième particule. Pues una tercera partícula, ¿no? Mais c'est instantané. Pero es instantáneo. Alors, qui donne l'information? O sea, ¿quién da pues la Une información? quatrième particule. Una cuarta partícula. Finalement, c'est toutes les particules. O sea que al final todo son Ça todas va las pas. partículas. C'est totalement illogique. No va bien, es totalmente Donc, ilógico. on parle d'intrication O sea, en science Que en ciencias habla de intrincación sans savoir ce que ça veut dire. sin saber lo que significa. Mais là, le simple fait que nous soyons ensemble, Pero aquí, el sencillo hecho que estemos aquí juntos, on échange nos potentiels. intercambiamos nuestros potenciales. Alors ça, on le sait au niveau particules. Eso se sabe a nivel de Vous partículas. prenez deux particules qui ont deux potentiels différents. Tomas dos partículas que tienen dos potenciales mélangez. diferentes, los mezclas. Alors au départ, les scientifiques ont dit, il n'y a plus de potentiel Al du tout. principio los científicos C'est la dijeron, no, destruction des ya potentiels. no hay ningún potencial, eso es la Puis destrucción on de a los découvert que potenciales. non. Y luego se descubrió que no. On a pris deux particules différentes qui avaient deux potentiels Se différents. tomaron dos partículas diferentes con potenciales Et on s'est diferentes aperçu avec surprise y luego se dieron cuenta con gran sorpresa qu'elles avaient les deux potentiels communs.
que ambas tenían los dos potenciales en común. On est quand même un assemblage de particules, Y nous. nosotros somos un conjunto de partículas, ¿no? Chacune de nos particules Cada una de nuestras obéit à la partículas mécanique quantique. obedece a la mecánica cuántica. Il n'y a pas que la mécanique quantique, d'ailleurs, il y a des tas de... No solo la La mecánica cuántica, relativité et tout. hay muchas cosas, la relatividad y demás. Et alors, la difficulté de comprendre qu'on peut recevoir une information Y la, avant y la dificultad de entender que podemos recibir una información antes notre temps présent, que nuestro tiempo presente, ben, il faut inventer un autre temps inventar pues otro tiempo qui va plus vite que nous que va más rápido que nosotros et qui permet qu'en un rien de temps, y que permite que en nada de tiempo vous avez une information. tenemos una información. Mais ça veut dire aussi que si c'est ça, Pero también significa que si es eso, il y a une autre réalité hay otra realidad qui a le temps de faire des tas de choses. que tiene tiempo de realizar muchísimas cosas. Ce sont nos potentiels Esos son nuestros et nous, on potenciales. en tire la synthèse. Y nosotros extraemos la Et síntesis. comme on ne connaît pas la loi, Y como no conocemos la ley, nous sommes des esclaves du futur. somos esclavos del futuro. Et qu'est-ce qui nous protège? ¿Y qué es lo que nos protege? Qu'est-ce qui nous protège? ¿Qué es lo que nos protege? Parce que théoriquement, on devrait être protégé. Porque teóricamente deberíamos estar Ben, protegidos. c'est le sommeil Pues es el sueño paradoxal qui Paradoxico. remet en ordre tout ça, que pone en orden de tout ce qu'on nuevo a dérangé dans la todo, journée todo lo que hemos molestado o hecho mal se durante trouve el día. arrangé au cours d'une période très importante Se ve arreglado en un momento muy importante du sommeil, qui est del le sommeil sueño. paradoxal, que se llama sueño paradójico, où vous avez une possibilité de recevoir et de donner des informations en el que tenemos la posibilidad de recibir y dar informaciones dans des temps qui n'existent pas. en tiempos que no existen. On pourrait appeler ça, mais ça fait un peu bizarre, Podríamos llamar eso, pero parece raro, à ¿no? cause de toutes les bêtises qu'on raconte, Debido a las tonterías o las cosas que se cuentan, que vous faites un voyage dans le temps. que realizas un viaje en el tiempo, Mais c'est mal dit, ça. pero eso está mal expresado, Parce mal dicho. qu'on ne sait pas qu'il y a plusieurs temps. Porque no sabemos que hay varios tiempos. Et un voyage dans le temps, vous ne pouvez jamais revenir avant d'être parti. Y un viaje en el tiempo, nunca puedes regresar antes de haberte ido. Hein, jamais. No, Vous nunca. partez et vous revenez Te après. vas y regresas después. Et alors là, c'est là où il y a quelque chose de bizarre. Y es ahí en que hay algo raro. C'est que l'information que vous recevez 2/3 de seconde Es que la información que recibes avant de le savoir, 2/3 de segundo bah, ce n'est antes pas de vous qui vous saberlo, la donnez. no eres tú el que te la das a ti mismo. Donc notre cerveau n'est pas du tout un fabricant de pensée. O sea que nuestro cerebro no es para nada un fabricante de Il n'est pensamientos. qu'un décodeur de la pensée. Es solo un descodificador del Une pensamiento. pensée qui vient d'un autre temps. Un pensamiento que viene de otro tiempo. D'ailleurs, vous pouvez très bien vivre sans cerveau. Y también podemos vivir muy bien sin cerebro. C'est le cœur qui nous fait vivre. Es el corazón el que nos hace vivir. De hecho, Quelqu'un qui est décérébré una persona que no tiene cerebro, un descerebrado, se le peut llama. même avoir des souvenirs. Incluso puede tener recuerdos. C'est un Américain, Pierre Moody, Un, ou amer- Raymond Moody. Raymond- Je un me americano, trompe pas. Raymond Oui, Moody. Raymond, hein, c'est Raymond, je crois. Sí. Et a découvert, suite à une opération d'une personne qui était décérébrée, Descubrió al final de una operación una persona que le había donc plus de cerveau, pendant l'opération, haciéndole trabajo en el cerebro. No tenía cerebro durante la operación. et Extirpado, ¿no? à son réveil, Cuando despertó la persona, il a raconté ce qu'il avait entendu, pudo contar todo lo que había oído il était durante la capable de operación. raconter tout ce qu'il avait entendu, Fue capaz de escuchar, il avait voyagé dans de decir todo lo que dans había l'immeuble escuchado, se había paseado por todo el inmueble et por todo el lugar, retrouvé un dossier qu'un chirurgien avait perdu. y había encontrado una carpeta que uno de los cirujanos decía Alors. que había perdido. Quelqu'un qui n'a plus de cerveau, O sea, una persona que en ese Ah. momento no tiene cerebro, se dice, ¿no? qui écoute les conversations, Que escucha las conversaciones, qui traverse les murs que atraviesa las paredes pour trouver le dossier perdu, para encontrar esa carpeta que qui a este la hombre ha mémoire de perdido tout ça. y retorna con toda la Bon, memoria. tout ça, c'est prouvé. Hein. Estas son cosas que han sido probadas, ¿eh? Bon, alors, autre chose, par exemple, qui est cachée pour une raison que je ne connais pas, Otra cosa más que está escondida por una razón que no sé, c'est que tout ça nécessite des vitesses supérieures à la vitesse de la lumière. es que todo esto necesita de velocidades superiores a la velocidad de la luz. Bon, et qu'on ne les observe pas, c'est normal, c'est pas dans notre temps. Que nosotros no las observemos es algo normal porque no están en Vous nuestro ne pourrez tiempo. pas les observer. No podremos observarlas. Mais regardez une expérience qui a été faite il y a très bien, il y a plus de 40 ans, Pero un experimento que se realizó hace ya más de avec 40 les años astrophysiciens sur la Lune. con los astrofísicos en la Luna.
il y avait Edgar Mitchell là-dedans qui était sur la Lune. Edgar Mitchell estaba en la Luna Et une expérience faite y realizaron un experimento. était la suivante. On voulait savoir si la pensée était supérieure à la vitesse de la lumière. Querían saber si el pensamiento era superior a la velocidad de la luz. Si la télépathie utilisait une vitesse supérieure à la vitesse de O la sea, lumière. si la telepatía es utilizar una velocidad Alors, superior a la velocidad de la Profitant luz. de la distance Terre-Lune, Aprovechando pues de la distancia la Tierra-Luna, lumière met à peu près une seconde la luz tarda más o menos un segundo entre la Terre et la Lune. entre la Tierra y la Luna. Donc en prenant des gens qui avaient transmission de pensée facile, Tomando pues a personas con una transmisión de pensamiento fácil, on a mesuré, midieron est-ce que l'astronaute qui était là-haut a ver si el astronauta que estaba allá arriba, envoyait une pensée, él enviaba un est-ce pensamiento que sur Terre, celui qui était capable de recevoir les pensées télépathiques, aquí en la Tierra, aquel que era capaz de recibir los pensamientos avait-il le telepáticos, sentiment d'avoir cette pensée avant qu'elle soit, a ver si tenía ese sentimiento qu'elle ait eu le temps de parcourir le chemin? de recibir ese pensamiento antes de que ese Qu'est-ce qu'on a, pensamiento et qu'est-ce qu'on a tuviera découvert? tiempo de recorrer ese camino. ¿Y Que qué la es lo que pensée allait descubrieron? plus vite que la lumière. Pues que el pensamiento iba más rápido que la luz. Donc la pensée n'a pas de masse, O sea que el pensamiento no tiene masa, parce que ça ne peut pas dépasser la vitesse de la lumière. porque no puede sobrepasar la velocidad de Alors la qu'est-ce luz. que c'est que cette pensée? Entonces, ¿qué es ese pensamiento? Alors vous voyez que la différenciation du temps, ¿Veis pues que la diferenciación del tiempo ça modifie la masse, modifica la masa, ça modifie la perception de l'univers. modifica la percepción del universo? Donc si vous vivez dans un temps différent, O sea que si vives en un tiempo diferente, notre temps n'existe pas, nuestro tiempo no existe, sauf si vous connaissez la loi du dédoublement des temps, a menos que conozcas la ley del desdoblamiento de los tiempos, qui était connue il y a des milliers d'années. que era conocida hace miles de años. Et pourquoi elle n'est plus connue, cette loi? ¿Y por qué esta ley ya no es conocida? J'ai quand même pu retrouver des textes anciens, Yo scientifiques, he encontrado textos antiguos que son científicos, qui parlent de la théorie du dédoublement des temps. que hablan de la teoría del desdoblamiento de los Et tiempos. surtout, j'ai pu démontrer Y sobre todo he podido que les demostrar courbes que vous pouviez dessiner avec le mouvement de dédoublement que las curvas que se pueden dibujar con el movimiento de desdoblamiento à des points particuliers, tienen unos puntos en il y particular. en avait 27, Hay 27 et puntos. ces 27 représentaient les 27 lettres grecques Y esos 27 representan las 27 letras griegas, curvilignes. curvilíneas. Or, pour les Grecs, l'alphabet curviligne Y para los griegos el alfabeto curvilíneo est postérieur à l'alphabet es posterior linéaire. al alfabeto lineal. Or, c'est l'inverse. Y es al revés. Seulement, comme vous dessinez le grec avec des burins, Solo que, como dicen, dibujaban el griego con cinceles, ¿no? c'est très Martillo difficile cincel. de faire des lettres curvilignes avec un burin. Es difícil hacer letras curvilíneas con un cincel y un martillo. Et alors le grec, je connaissais le grec, je ne savais même pas pourquoi j'avais fait le grec. Yo tuve que estudiar griego, no sabía por qué tuve que estudiar griego de niño, de Ça m'a joven. renforcé dans l'idée qu'il n'y avait pas de hasard, Pero eso me fortaleció en la idea de que no hay casualidad, car je l'avais appris d'une telle façon porque lo tuvo que aprender de una manera tan que especial je connaissais du grec que les Grecs ne connaissaient pas. que él conocía griego, cosas que los griegos mismos no sabían de Ce su qui propio fait que idioma. des années après, Lo cual ocurrió j'ai que pu años démontrer después él pudo demostrar l'existence des 27 lettres grecques la existencia de las 27 letras griegas anciennes, antiguas, alors que le grec ne possède que 24 lettres. cuando los griegos ahora tienen solo 24 letras. Et la théorie du dédoublement du temps Y la teoría del desdoblamiento m'a de los permis de tiempos démontrer, de retrouver les 3 lettres me ha manquantes. permitido reencontrar esas 3 letras que faltan, Ce qui que les faltan. me signifie bien que ces gens-là connaissaient le grec Lo cual significa que et la théorie antiguamente du dédoublement. las personas conocían, en el Y que griego lo se conocían, la teoría del desdoblamiento, Des millénaires d'obscurantisme y que fueron los miles de años de qui ont oscurantismo supprimé tout ça. los que han suprimido todo eso. Qu'est-ce qui différencie nos ancêtres lointains ¿Y qué diferencia a nuestros lejanos antepasados de nous au niveau scientifique? de nosotros a nivel científico? C'est qu'on se méfie de l'anticipation. Es que desconfiamos de la anticipación, Tellement il y a eu d'escrocs porque han habido muchos Que ont tramposos, utilisé la muchos mentirosos que han utilizado la evidencia dans un mauvais sens du terme. en el mal sentido del término. Voir le futur avant de le vivre, Ver el futuro antes de c'est vivirlo pour éviter les catastrophes. es para evitar las Mais c'est catástrofes, pas pour les supporter. no es para Et la voyance, soportarlas, para et la voyance aguantarlas. est devenue l'inverse. Y la evidencia se ha Alors, vuelto vous allez lo voir un contrario. voyant, il vous dit, toi tu vas quitter ton mari. Vas a ver a un vidente que te dice, tú vas a separarte de tu marido, Alors vous êtes content y te estás contento, contenta. et vous payez la voyante
ou le voyant. y pagas a ese evidente Tandis ese o esa que vidente. la voyance, c'est attention, Y la evidencia no, es cuidado. tel que tu vis là, Tal y como vas ahora mismo, ton mari va partir. tu marido se va a ir. Change. O sea que cambia. Et ton mari va rester. Y así tu marido se quedará. Bon, on peut dire ça Sí. un peu rapidement. Hein, Esto es un poco parce que dicho rápidamente, ¿no? ça nécessite quand même bien des détails Necesita poder pour detallar las ne, cosas pour ne pas más, rentrer dans tout ce qu'on raconte d'une façon trop vulgaire. para no entrar en las otras, todo lo que se cuenta de manera un poco vulgar igual. Et ce qui serait intéressant, c'est de voir d'abord que les enfants Lo que sería interesante petit, es de ver bénéficient primeramente de cette intuition que los niños muy pequeños se benefician de esa intuición, qui est perturbée par la maman. que se ve perturbada por la madre. Même ceux qui n'ont plus de cerveau Incluso los que ya no tienen utilisent ça, cerebro utilisent le dédoublement du esto, temps, utilizan el desdoblamiento de los ce qui tiempos, prouve bien que l'information ne passe pas du tout par le cerveau, lo cual prueba que la información no pasa para nada por mais el dans tout le cerebro, corps, sino que pasa por todo el cuerpo, et que si on n'a pas de cerveau, on peut survivre. y que si no tenemos cerebro podemos Il sobrevivir. suffit que les informations nous arrivent Basta con que nos lleguen las informaciones et on a un cœur qui est capable de faire vivre. y tenemos un corazón capaz Et notre cœur de a hacer des vivir. neurones Y nuestro corazón tiene neuronas qui permettent de survivre. que permiten sobrevivir. Et on peut avoir zéro cerveau dans la tête Y podemos no tener ningún cerebro en la cabeza et vivre. y vivir. Et même on protège ceux qui ont un cerveau intact. E incluso protegemos a aquellos que tienen un cerebro intacto. Et oui, puisqu'ils reçoivent les informations bénéfiques Claro, porque ellos reciben las informaciones et ils sont benéficas incapables de donner des informations y son incapaces dans un temps de dar una qui a le información temps de modifier nos pensées. en un tiempo que tiene tiempo de modificar nuestros Donc pensamientos. c'est une protection. O sea que son una por protección l'entourage. para su entorno. Dire à un trisomique qu'il est une protection pour l'entourage, Decirle a un síndrome de Down que él es una protección para su entorno, le trisomique crie de joie. el síndrome de Down se echa a reír de alegría. Et on en a eu la preuve Hemos bien tenido des fois. prueba de ello veces y Tous les veces. enfants, Todos los niños, jusqu'à ce qu'ils vont avant d'aller à l'école, hasta la edad de antes de ir a la escuela, ont cette capacité tienen esa capacidad de recevoir des informations bénéfiques de recibir informaciones parce benéficas qu'ils n'ont aucune volonté, porque ellos no tienen ninguna voluntad, aucune peur, no tienen ningún miedo, aucun doute. no tienen ninguna duda. Ils n'ont que les peurs de la maman, Solo tienen en ellos los miedos de la la volonté madre, de la maman la voluntad de la et les madre doutes de la maman. y las dudas de la Si madre. la maman n'a ni peur, ni volonté, ni doute, Si la madre no tiene ni miedo, ni voluntad, ni duda, elle est protégée par son enfant. ella estará protegida por su hijo. Alors ça serait bon de le savoir quand même. Estaría bien saber esto, ¿no? Alors ça reste à la limite, à la frontière des scientifiques. Pero esto está a la frontera de lo que es científico. Vous savez, moi j'ai pris tellement de claques scientifiques A mí me han dado tantas tortas avec mes ondes científicas gravitationnelles, debido a mis ondas avec les gravitacionales, trous noirs, con los agujeros avec les negros, vitesses con las superlumineuses velocidades qu'on superluminosas, appelle maintenant supraluminiques. hoy en día llamadas supralumínicas. Comme ça les vieux, ils savent pas ce que c'est, Así los mayores ya no saben de qué se habla et ils acceptent. y aceptan la nueva palabra, Les vieux scientifiques, je veux dire. los científicos más mayores. Il faut essayer de promouvoir, Hay que intentar promover à l'heure actuelle, actualmente cette idée que notre pensée est créatrice esta idea de que nuestro pensamiento es creador et qu'il y a un moyen de nous protéger y que hay un medio de protegernos, en protégeant les autres. protegiendo a los demás. Alors que pour l'humanité à l'heure actuelle, Cuando, sin embargo, para la humanidad actual, le contrôle de la pensée, el control del N'existe pensamiento no existe. ma pensée est secrète, personne ne sait Mi ce que je pensamiento pense. es secreto, nadie sabe lo que yo Je pienso. peux vous regarder en souriant. Yo te puedo mirar con Vous croyez que j'ai une risa, pensée agréable. tú piensas que Je estoy peux avoir une pensée pensando épouvantablement agradable hacia ti, désagréable. pues puedo estar teniendo un pensamiento muy desagradable Ma hacia ti. pensée désagréable Pero mi vous pensamiento modifie. desagradable te Surtout- modifica a ti, Si vous en avez une en retour. sobre todo si tienes una exactamente igual hacia mí. On fait comme les particules, Hacemos lo mismo que hacen las partículas. échange de potentiel. No, intercambiamos los Je potenciales. prends un potentiel qui n'est pas fait pour vous, Yo tomo un potencial que no está hecho para ti, qui n'est pas fait pour moi, je veux dire, et Yo je vous tomo- donne un potentiel. yo tomo un potencial que no está hecho para mí Maintenant, si je peux échanger les y te doy otro meilleurs potencial potentiels, igual. Pero si vous podemos avez réussi à vaincre des intercambiar tas de choses. los mejores potenciales, por ejemplo, tú has logrado sobrepasar muchísimas Si cosas en tu j'arrive à vida. échanger mes potentiels, par exemple, vous avez eu le Covid, moi pas, Por ejemplo, si tú tuviste el COVID y ça yo fait, no, ça fait plus de 40 jours
que vous avez été guéri. Si han pasado ya más de 40 días de tu Oui, parce curación, que la quarantaine, je démontre aussi que c'est 40 jours. la cuarentena también demuestra que son 40 días. Parce que la différenciation des temps, Porque la diferenciación de los ça se tiempos, calcule. eso se calcula. Un temps imperceptible dans ce que peut appeler un passé, Un tiempo imperceptible, lo que podemos llamar un pasado, c'est 3 jours dans son notre temps à nous. 3 días en nuestro tiempo. Un temps imperceptible dans notre temps à nous, Un tiempo imperceptible en nuestro tiempo c'est 40 jours dans le futur. son 40 días en el futuro. Donc s'il m'arrive quelque chose de dramatique, O sea que si me ocurre algo dramático, par exemple je meurs, por ejemplo, me muero, c'est instantané ça. eso es instantáneo. Mais je peux Pero puedo survivre, sobrevivir, ressusciter, resucitar 8 minutes après. 8 minutos Ça después. se calcule ça. Eso se calcula. J'avais reçu l'information 2 secondes avant de mourir Yo había recibido la información 2/3 de segundo antes de morirme que j'allais mourir. que me iba a morir. Ensuite, je reçois 8 minutes après, Luego, 8 minutos después, c'est une loi, recibo, es una ley, l'information pour ressusciter. recibo la información para resucitar. Ensuite, je reçois une autre information, Luego recibo otra información, 3e jour, al tercer día, pour ressusciter. para resucitar. Si je ne ressuscite pas, Si no resucito, là, je suis mort. entonces ya estoy muerto. Maintenant, si je ressuscite au 3e jour, Pero si resucito al tercer día, j'ai un potentiel tengo un De survivir. potencial de supervivencia de 40 jours de 40 días, qui a été fabriqué dans mon futur. que ha sido fabricado en mi Donc, pour futuro. tout homme O sea que para todo hombre qui meurt, que muere, il faut attendre 3 jours pour l'enterrer. hay que esperar 3 días antes de enterrarlo. Eh bien, toutes les traditions anciennes, Pues todas las tradiciones antiguas, quand on a déterré, je le cite souvent, ça, cito, les morts après la guerre de 14-18, suelo citar que cuando desenterraron a los muertos después de la Primera Guerra Mundial, on a déterré les morts pour faire de la place dans les cimetières, il y avait trop de morts. había que limpiar los cementerios, los desenterraron para Donc, meter a allemand los ou nuevos muertos. français, il y a beaucoup de morts qui ont Cosa été déterrés. que fueran alemanes o franceses, Y la limpiaron grande cementerios. Y la gran sorpresa très grande surprise, que se llevaron c'est qu'un tiers des morts es que un tercio de los que avaient habían muerto bougé dans leur cercueil. se habían movido dentro de su ataúd. Et on en a une certitude, Y hay una certeza de parce ello, que les protestants allemands et les catholiques français porque los protestantes alemanes y los católicos franceses, étaient enterrés les mains jointes, a quienes se enterraba con las manos así avec juntas, un dedos chapelet, unidos, avec une croix. con un avec- escapulario, con una cruz entre Con los, ça, entre los dedos. vous- Este gesto Il faut une volonté hace Oh. falta una voluntad déferler. para deshacer este gesto. Donc les gens qui avaient les enterrés comme ça, qui étaient défaits, O sea que las personas que se habían enterrado así, que ya no Eh ben, on a tenían las déduit manos unidas, qu'ils avaient bougé dans cuando leur cercueil. les habían abierto, dedujeron que se habían movido dentro del C'est très ataúd. difficile à admettre scientifiquement. Es muy difícil admitir esto Mais c'est un científicamente, fait prouvé. pero es un hecho probado. C'est totalement prouvé. Está totalmente probado. Mais les gens sont pas... ils ont peur de tout ça. Pero las Donc, personas tienen miedo de on todo eso préfère ne pas en parler. y prefieren no hablar de ello. Moi, je considère que c'est pas avoir peur que de se dire Yo considero que no es si tener je meurs, ne m'enterrez miedo pas avant 3 jours. decir que, oye, cuando me muera no me enterréis antes de que pasen 3 días. C'est rien du tout. No cuesta nada, ¿no?, hacer esto. Por si resucitamos. En cas qu'on revienne. Ouais. Mais attendez, même vous Claro. vous avez quelqu'un qui meurt à l'hôpital ou chez vous, Cualquiera que muera en el hospital o en 8 casa, minutes après, on puede, peut avoir 8 minutos después, 8 minutes. C'est rapide. puede 8 ya minutes. venir, 8 minutos se puede esperar. Alors, vous savez, dans les hôpitaux, je ne sais pas si on attend 8 minutes pour vous sortir un rein, un cœur, No sé si en los hospitales esperan 8 minutos O pour para quitarte un remplacer riñón, votre un sang. corazón, par quelque chose para d'autre. sustituir la sangre por otra cosa. Donc, vous voyez que tout ça, dans la vie quotidienne, Por eso todo esto en la il y vida a des tas diaria de choses à faire. hay mucho que podemos hacer. C'est pour ça qu'il faut faire connaître ça, mais faire Es connaître por eso que hay que dar a conocer par esto, prosélytisme, pero dar a conocer por proselitismo no sirve a no funciona, no sirve para nada. de dire aux gens, voilà ce qu'il faut faire. Decir a las personas, mira, No. tienes que hacer tal cosa, Il sí. faut attendre que les gens viennent vous poser des questions. No, hay que esperar que las personas vengan a haceros preguntas, a hacerte preguntas. Et alors, il y a quelque chose d'extraordinaire, Y entonces hay algo c'est que vous extraordinario, n'êtes pas obligé de répondre, y es que no estás obligado a responder. c'est qu'il y a un échange des potentiels. Hay un intercambio de los potenciales. Si votre pensée m'est agréable, Si tus m'est bienveillante, pensamientos son benevolentes para mí, si son agradables para si mí, la mienne est bienveillante à votre égard, si mis pensamientos son también benevolentes hacia nous ti, échangeons nos pensées bienveillantes. intercambiamos nuestros pensamientos benevolentes. Le futur que vous avez réussi à dompter, El futuro que tú lograste domar,
Je l'ai. Yo lo Je tengo. le connais. Ya lo Il tengo en mí, ya m'attraquera lo conozco. Y ya no me atacará a mí. Ah, vous vous rendez compte? ¿Te das cuenta? Une pensée bienveillante comme ça entre nous? Un pensamiento así benevolente entre nosotros. Alors comment faire connaître ça? ¿Cómo dar a conocer esto? Seulement à ceux qui demandent. Solamente a quienes te preguntan algo. Alors peut-être qu'il faut faire connaître le côté scientifique Igual hay que dar a conocer el lado en científico, priorité. Bon, prioritariamente. maintenant, au niveau des scientifiques, bon, ça va. Hein. Ahora a nivel de los Tous científicos, bueno, ceux ya qui está. m'empêchaient de... Enfin, qui disaient que c'était des idioties, tout Todos ça. aquellos que me impedían C'est hacer prouvé. cosas que decían que era una tontería, ya está. Maintenant, Ahora ya está récemment probado. encore, on vient de photographier Ahora actualmente un trou noir. acaban de volver a fotografiar belle otro agujero expérience, negro con una bonita télescopique. explosión. Une très très belle expérience. Bon, ça Es y est. un bonito Alors experimento, là, muy bonito. on peut rien dire. Ya Alors está, quand ya no vous se puede interrogez decir les nada. scientifiques sur ce qu'ils ont filmé, Pero cuando preguntas a los científicos acerca de lo que han filmado qu'est-ce qu'il y a dans ce trou noir? y preguntas ¿qué hay en ese agujero Ah, on negro? ne sait pas. Dicen no sabemos. Et bien sûr qu'on sait. Claro que sabemos. Il suffit de connaître la théorie du dédoublement Basta du temps con conocer la teoría del desdoblamiento de los tiempos et les temps imperceptibles. y los tiempos imperceptibles. S'il y a un temps imperceptible, il faut bien qu'il se cache quelque part, ce temps Si hay un imperceptible. tiempo imperceptible, pues tiene que esconder en algún lado, ¿no? Pendant la durée du dédoublement du temps, vous ne les voyez pas. Pues durante la duración del desdoblamiento de los tiempos Puis no quand las arrive ves. la fin du dédoublement des temps, Y cuando llega el final del desdoblamiento de los que tiempos, les anciens appelaient fin des temps, que los antiguos llamaban final y de que es tiempos, actuel, y que es actualmente, qu'est-ce hoy que en vous día, découvrez? ¿qué es lo que descubrimos? Des trous noirs qui apparaissent, Aparecen agujeros negros et vous allez avoir bientôt y vamos a ver pronto l'expansion de l'univers qui s'arrête, la expansión del universo que se et para une contraction. y habrá una contracción. Tout ça s'explique. Todo eso se explica. C'est révolutionnaire, c'est trop Es révolutionnaire. revolucionario, es demasiado revolucionario. El universo no es expansivo, se está contrayendo. Non, c'est pas qu'expansif, c'est en train de se contracter. Non, non, pour l'instant, De momento, no. on observe à l'heure actuelle De une momento, accélération de l'expansion observamos de una l'univers. aceleración de la Bon, expansión j'ai del pas le temps de universo. vous expliquer pourquoi on observe No tengo tiempo de des explicaros choses aussi bizarres, por qué observamos cosas tan raras, mais c'est que le cycle de dédoublement de temps s'effectue pero es que el desdoblamiento En de 12 los periodos. tiempos se efectúa en 12 periodos et que ces 12 périodes sont en même temps, y que esos 12 periodos son al mismo tiempo. mais la première est cachée par la seconde, qui Pero est el cachée par la primero está troisième, qui est escondido por el cachée par la segundo, que está quatrième, qui est escondido por el cachée par le tercero, cinquième, puis que está escondido por et el vous faites cuarto, ça que está 12 escondido por el fois. quinto, y así 12 veces. Alors les anciens savaient cela. Los antiguos sabían eso. Comment expliquer à quelqu'un qu'il y a une réalité qui cache la ¿De qué réalité manera explicar a précédente? alguien que hay una realidad que esconde otra On va realidad? vous dire que la première réalité, No. c'est le jour, Te van a decir, mira, la primera realidad es et el que la día, deuxième réalité, c'est la y nuit, que la segunda realidad es la noche, et que la nuit cache le jour, y que la noche esconde el día, et puis que le deuxième jour cache la y que nuit. el segundo día esconde la Oui, mais noche. la deuxième nuit continue, Claro, le pero la premier segunda jour continue. noche sigue adelante, y el primer día sigue adelante. Et qu'est-ce que vous découvrez à la fin du cycle ¿Y, des y dédoublements qué es lo du que temps? descubrimos al final del ciclo de desdoblamiento de los tiempos? Les 12 périodes, Los 12 periodos, et en 180 ans, y en 180 años et dans le désordre. está en el desorden. Alors vous voyez le milieu avant le début, O sea que vemos el centro antes del inicio puis la fin avant le tout début. y el final antes del inicio. Alors ça trompe pas mal d'astrophysiciens. O sea que esto causa problemas a muchos astrofísicos. Alors ils devraient peut-être lire un peu d'astrologie Deberían igual leer algo de astrología ellos. sumérienne. Sumeria. Et pour ça, il faut connaître le sumérien Y para ello hay que poder leer el sumerio et le traduire y, bien comme il faut, y traducirlo como es debido. sans le moindre dogme. Sin, Bon, je suis très bavard, sin ningún dogma. Estoy hablando et mucho résultat, vous n'avez pas posé de y no questions. habéis podido todavía hacerme preguntas. Claro, a mí me gustaría saber la aplicación práctica de todo esto, ¿no? Es decir, esta teoría de aislamiento cuántico, cómo lo podemos aplicar en nuestra vida, por ejemplo, ahora los días 21 y 22 de mayo, la aplicación Jean-Pierre práctica de todo va a eso. hacer unas formaciones en Barcelona. En esas formaciones, ¿qué vamos a aprender? A poner en práctica, por ejemplo, desarrollar la intuición, poder crear ese futuro, atraer el futuro que deseamos. Es decir, ¿cuál es la aplicación práctica? Quelle est de l'application todo esto? pratique? Est-ce que tu ¿Cómo? vas enseigner pendant la formation initiale, par exemple, de ce week-end? Dormir comme un bébé, A dormir igual que un bebé. A dormir igual que un bebé. c'est tout. Nada más. Bon, c'est peut-être un peu simpliste, Es un poco simplista, ¿no? parce que pour dormir comme un bébé, Pero para dormir como un bebé il y a des choses à faire, à contrôler. hay cosas primero que hay que controlar. Donc si on ne sait pas le faire, on ne peut pas dormir comme un Y bébé. si no sabemos hacerlo, no podremos lograr dormir igual que un bebé. Regardez, c'est une partie du sommeil Se trata de una parte del très sueño important, muy qui permet des importante échanges d'informations. que permite intercambios de Il est informaciones. tellement curieux ce sommeil qu'on l'appelle sommeil Este paradoxal. sueño es tan curioso que se llama sueño paradójico.
Mais les Américains appellent ça le rapide mouvement des yeux. Los americanos lo llaman movimiento rápido de Si ojos. vous observez un nouveau-né, Si observáis a un recién nacido, les yeux ils tournent sans arrêt. los ojos giran de continuo. Parce qu'un nouveau-né, il a 22 à 23 heures de sommeil de ce genre. Porque un recién nacido tiene 22, 23 horas de este Bonjour. tipo de sueño al día. Donc il a des échanges d'informations O sea que tiene intercambios sensationnels. de Ce informaciones qui fait que tremendas, muy toute la grandes. famille est protégée. Esto causa que toda la familia esté protegida por él. Mais on ne le sait pas. Pero nosotros no lo sabemos. On ne sait pas du tout non plus qu'à l'heure actuelle, les femmes qui ont un enfant Tampoco sabemos para nada que las mujeres hoy en día que están quedando embarazadas ont 2 jumeaux. vienen con gemelos. Les grossesses sont gémellaires. Todos los embarazos son Pourquoi? de gemelos. Et ¿Por qué? comme ça, vous avez passé, présent, futur. Porque de esta manera tenemos pasado, presente y futuro. Il y a deux fœtus. Hay dos L'un fait le fetos. passé, l'autre fait le futur. Uno hace el pasado, otro hace Et el la maman futuro. fait le présent. Y la madre hace el Et presente. pendant 40 jours, ils vont échanger. Y durante 40 días van a intercambiar informaciones. La maman va être mieux, La madre les jumeaux se vont va a être mieux, sentir et au mejor. 40e jour, Los gemelos Quarantaine. también. Y a los 40 Un días, des jumeaux qui cuarentenas, uno de los gemelos se va. pour l'instant, les gynécologues disent que c'est 70% des Entonces los grossesses, ginecólogos hablan de qui un sont gemellaires. 70% de embarazos parce de qu'on gemelos. n'étudie pas toutes les grossesses. Pero eso es porque no se realiza el estudio de cada embarazo. Mais quand vous avez la possibilité de faire ça, Pero cuando tienes la posibilidad de sí hacer estudio de cada embarazo, eh ben, les jumeaux, ils en profitent. los gemelos Parce van a que aprovechar de ça esos leur embarazos. permet de faire dans le ventre de la maman en 40 jours Porque eso les permite hacer en el vientre de la madre en 40 días ce que nous sommes obligés de faire pendant notre vie. lo que nosotros tenemos que hacer en toda una vida. Notre vie n'est faite que pour aller nous coucher Nuestra vida está solo hecha para irnos a dormir et arranger le futur dont nous sommes responsables. y arreglar el futuro del cual somos los responsables. Le reste Solamente. sert El strictement à resto rien. no sirve para nada. Alors vous dites ça, oh là, Pero bueno, dices esto así là vous êtes trop révolutionnaire. y dices, eres Les gens n'écoutent soy pas. demasiado revolucionario y las personas no C'est escuchan. pour ça qu'il faut attendre que les gens viennent vous trouver. Es por eso que hay que esperar que las personas vengan a hablar Généralement, ils contigo. viennent vous trouver parce qu'ils ont un problème insoluble. Normalmente cuando vienen a hablar contigo es porque tienen un problema que no pueden Quand ils voient que le solventar. problème est résolu, Y cuando ven que el problema está resuelto, se resuelve. là, ils vont chercher plus loin. Entonces van a intentar entender más allá. Pero ¿cómo se resuelve el problema? ¿Cómo se resuelve? ¿Cómo on résout ce problème? On va se coucher. Yéndote a dormir. Regardez une autre chose qui commence à être connue maintenant. Otra cosa más que empieza a ser conocida hoy en Bon, día. j'exagère un peu, évidemment. Exagero un poquillo, claro. Mais regardez une chose qui est connue à l'heure actuelle Una cosa que es conocida au actualmente niveau des cellules précancéreuses, en cuanto a las células ou precancerígenas même cancéreuses. o cancerígenas. Qu'est-ce qui différencie une cellule précancéreuse d'une cellule normale? ¿Qué diferencia una célula precancerígena de una célula normal? L'information. La información. On le sait puisqu'elles émettent des UV, Lo des sabemos ultraviolets. porque emiten rayos UVA. Une cellule non cancéreuse n'émet pas d'UV. Una célula no cancerígena no emite rayos UVA. Qu'est-ce que c'est des UV? Ce sont des informations ¿Qué son los rayos UVA? Son qui informaciones viennent dans un temps qui a le temps, que vienen en un tiempo en donde tienen tiempo, c'est-à-dire ce qu'on peut appeler le futur. lo que podemos pues llamar el futuro. Ce sont des informations qui ne sont pas faites pour vous, Son informaciones que no están hechas mais para comme vous ti, ne le savez pas, pero como no lo sabemos, vous les stockez las almacenamos et vos cellules deviennent toutes précancéreuses. y nuestras células se vuelven todas ellas Il suffit precancerígenas. d'avoir un petit choc affectif ou physique Basta con un pequeño shock afectivo o pour que tout d'un físico coup vos cellules s'affolent, para que de repente tus células se et aloquen, on ¿no? appelle ça une maladie. Y se llama a eso una enfermedad. C'est simplement une information qui n'est pas faite pour vous. Se trata tan solo de una información que no está hecha para ti. Et les cellules recherchent tous les futurs possibles. Y las células buscan todos los futuros posibles survivre. para sobrevivir. Et en fait, elles empoisonnent votre corps, Y de hecho envenenan nuestro cuerpo, car vous ne savez pas comment sortir de cela. porque no sabemos de qué manera salirnos de Alors esa. on a inventé des tas de choses, en particulier des Entonces, poisons. hemos inventado muchas cosas y muchos venenos, sobre todo. Bon, bien sûr, c'est bien, vous empoisonnez les cellules. Claro que está bien, D'un envenenas las côté, ils vont células. peut-être perdre l'information qui les rend malades, Por una parte van a perder esa información que les ha mais enfermado, d'un autre côté, vous empoisonnez votre corps. Hein. pero por otro lado también envenenas tu cuerpo. Bon, ça c'est pour donner un exemple. Esto es un ejemplo para dar solamente un Comment ejemplo. se sortir d'une information qui n'est pas faite pour nous? ¿De qué manera salirme de una información que no está hecha para Dans mí? la journée, vous prenez des tas d'informations. Durante el día cogemos muchísimas informaciones. Et le sommeil paradoxal, c'est simplement une sortie de corps, Y el sueño paradójico es solamente una salida de cuerpo. votre corps énergétique Nuestro cuerpo energético quitte votre corps physique. sale de nuestro cuerpo físico. Alors, il y a
Il y a deux sciences, là. Il y a la science de ceux qui Ahí hay savent que dos le ciencias, corps énergétique existe. aquellos que saben que el cuerpo energético Et puis existe il y a ceux qui s'en moquent y aquellos en pensant que c'est pas scientifique. que no saben y que piensan que además eso no es científico. Alors ce qu'il y a de curieux dans cette histoire de sortie de corps, Lo curioso en este tema de salida de cuerpo, c'est que justement les nouveau-nés ne sont pas dans leur corps pendant justamente es que los recién nacidos une vingtaine d'heures. no están en su cuerpo durante unas 20 horas. Et de ce fait, même ils protègent la famille. Y gracias a ello, de hecho, Un adulte- protegen a la familia. Un adulte, on ne peut pas savoir quelle est la durée du sommeil paradoxal. Para un adulto no se puede saber cuál es la duración del sueño Parce que paradójico. si l'observateur pense que c'est 2 heures, Porque si el observador piensa que van a ser il 2 horas, vérifie que c'est 2 heures. comprobará que han sido 2 Vous horas. trouvez quelqu'un qui pense que c'est 5 heures, Pero si hay otro que piensa que son il 5 horas, vérifie que c'est 5 heures. comprobará que han sido Un 5 autre horas. fait 10 minutes, Otro dice etc. que son 10 minutos, lo On se comprobará que dit, son 10 minutos. la pensée de O sea que l'expérimentateur el pensamiento del modifie le experimentador résultat de l'expérience. modifica el resultado de la experiencia. Alors là, cherchez plus loin, Vamos a on mirar sait más lejos. que un seul témoin d'une expérience qui ne veut pas que l'expérience réussisse Sabemos que una sola persona que no quiere que ese experimento se logre, empêche l'expérience de sabemos réussir. que esa persona impide que ese Eso es conocido, experimento mecánico. se logre. Esto es Pourquoi? conocido. ¿Por qué? Maintenant, si tout le monde veut réussir l'expérience, on Ah. appelle ça un effet placebo. Ahora, si todo el mundo quiere lograr ese experimento, se llama eso efecto placebo. Une expérience que m'a communiqué des chirurgiens Un experimento que me contaron ¿A Londres? cirujanos en Londres. sur une rotule. C'est récent, hein, c'est il y a un an et demi, quelque chose comme Experimentos ça. recientes, hace 1 año y medio. Une opération de la rotule. Una operación de rótula, On allait enlever la rotule pour mettre une rotule en plastique. que tenían que operar a personas, quitar la rótula y poner una rótula de plástico. Opération en double aveugle. Operación en doble a ciego. Vous avez, je ne sais pas combien de personnes qui ne sont pas opérées du tout. A un porcentaje de personas no han operado, On leur fait la cicatrice. pero les hacen una cicatriz Les tipo, autres sont opérés normalement. tipo casi operados y a los otros sí que les operan normalmente. Pero regardez, tous ceux qui n'ont pas été opérés Pues todos aquellos que no fueron se operados sont auto-guéris se autocuraron avec une rotule qui était déficiente. con una rótula que era Ils deficiente, se sont ¿no? guéris plus vite que ceux qui étaient opérés. Curaron más Ça rápido a que été aquellos a quienes habían publié operado. scientifiquement, Eso ha sido vérifié publicado à científicamente, Londres. ha sido comprobado en 6 Londres mois après, y 6 meses vous ne después trouvez plus ya no podías encontrar la publication. esa publicación. Pourquoi? ¿Por qué? Effet placebo. Efecto placebo. Alors maintenant parlons de l'effet nocebo. Hablemos ahora de los efectos nocebo, Qu'est-ce qu'une épidémie? que es una epidemia. J'aime bien une petite fable du Moyen Âge Me gusta esta fábula de la Edad Media. en Perse. Il y a un ange qui arrive, Llega un ángel, enfin, un ange, façon de parler, una manera de hablar, ¿eh? et il y a quelqu'un qui le voit Y una persona le ve et qui dit: qu'est-ce que tu viens faire là? y le pregunta, ¿y tú qué vienes a hacer aquí? Je m'appelle la peste, Y él dice, yo me llamo la peste je viens tuer 10 000 personnes. y vengo a matar a 10.000 personas. Petite histoire. Pequeño peste cuento. s'en va. La peste se va, Elle revient plusieurs mois après, regresa unos meses elle después, voit la personne, vuelve a ver a esa elle dit: misma bah, dis donc, persona tu m'avais dit que tu allais tuer 10 000 y personnes, esa persona dice, oye, me dijiste que ibas a matar a 10.000 t'en as personas. tué 4 millions. Has matado a 4 millones. Ah non, Dice, no, ¿qué va? non, moi j'ai tué 10 000 Yo he personnes, matado a 10.000 personas. les autres ils sont morts de peur. Los otros han muerto de miedo. Evitamos hacer No sé paralelismos. On évite les parallélismes. Hein? On évite les parallélismes. On évite, oui, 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 oui. C'est mauvais, c'est mauvais. Sí, sí, es malo, sí. ¿no? La peste n'a rien à voir avec le Covid. La peste nada que ver con un COVID. En ECO se ha hablado del mundo onírico, de los sueños, sueño paradójico. Ya que te has quedado expresamente, haz una pregunta, Santiago, la que tú quieras. Sí, bueno, agradecerte, Alex, este espacio y agradecer estar aquí contigo, Jean-Pierre. Et remercie d'être ici avec toi. Il va te poser C'est des moi qui vous questions. remercie. La verdad es que, bueno, yo hace 15 años, por un problema personal, tuve una experiencia extracorpórea y me salí de mi cuerpo. Donc, il y a 15 ans, par un problème personnel, il a une expérience de sortie du corps. Y desde entonces empecé a profundizar en la física, en la biología del sueño, Et à partir de ce temps-là, en il la a commencé psicología, à rentrer dans la muchas áreas. psychologie, la sortie du corps, plein d'air d'informations.
encontré muchos miedos por el camino que hacían frenar a la gente en esa búsqueda. J'ai trouvé tout plein de peur dans les gens, qui freinaient les gens dans cette recherche. Y bueno, desde hace unos años a esta parte creé un método, escribí un libro que a la gente le funciona y pueden salir del cuerpo. Une méthode, il a écrit un livre qui permet que les gens puissent sortir de leur corps. De hecho, me han venido unos cuantos alumnos que han pasado por ti como en esa búsqueda. Il y a certains élèves des formations qui sont venus à ces cours, qui étaient dans cette recherche. Entonces, con lo que tú estás hablando, o sea, tengo un montón de preguntas realmente, pero me voy a ir a mi grano, me voy a ir al grano de lo que yo trabajo. Voici la question. Y entonces, si yo en la noche, ¿sí?, en vez de acceder inconsciente a esa realidad, haciendo esas preguntas, ¿no?, pendant la nuit, au lieu d'y aller inconsciemment dans ces autres réalités, si yo puedo acceder consciente y elegir esas potencialidades que quiero intercambiar en cualquier línea temporal, no tendría que confiar que mi doble vaya a absorber lo necesario. El caso es que tenemos, por simplificar, tenemos la capacidad, yo tengo miles de alumnos detrás mío, de salir de nuestro cuerpo e ir consciente a ese mundo de potencialidades, eligiendo dónde queremos ir. Exactamente a qué futuro. Y allí interactuamos, hacemos preguntas, nos traemos información para saber por qué camino ir. On amène des informations pour savoir après par quel Quisiera saber desde ti qué es eso, porque podemos estar conscientes, cómo lo interpreta él, o qué tipo de explicación puede tener desde la física incluso, ¿no? Que podamos estar conscientes, ahí ya nos metemos a la conciencia, no al pensamiento. Le corps énergétique peut se dissocier du corps physique. El cuerpo energético se puede disociar del cuerpo físico très facilement. Muy fácilmente. Il y a quand même une chose qu'il faut savoir. Pero hay algo que hay que saber. C'est que il y a des heures, ça dépend de la gravitation. Es que hay unas horas que dependen, esto depende de la gravedad. Et de l'antigravitation. Depende de la gravedad y de la antigravedad. On peut en parler antigravedad. scientifiquement puisque maintenant c'est admis. O sea que se puede hablar científicamente puesto que ya lo han admitido. C'est-à-dire que votre corps énergétique Es decir que nuestro cuerpo energético a besoin d'avoir un moment où la gravitation et l'antigravitation necesita de un momento en que la gravedad y la antigravedad sont assez fortes sean muy fuertes pour bénéficier justement de la décorporation. Justamente para poder beneficiarnos de esta Il faut se méfier de decorporación. parler de ça parce que Hay que tener cuidado cuando les hablamos de gens ont eso, tellement entendu d'histoires stupides à ce sujet-là porque las personas han oído de tantas cosas tontas que ça cuando risque eso, d'être mélangé à des choses non scientifiques. que eso lo pueden mezclar con cosas que Mais no son vous científicas. comprenez bien que quand le soleil dans la journée, Se entiende que cuando el sol durante el día, la gravitation du soleil la gravedad del sol s'oppose à la gravitation de la se Terre. opone a la gravedad de la Tierra. Si la Lune en plus est dans le ciel dans la journée, Si la luna además durante el día está vous en voyez el que dans la cielo, journée, le soleil, la Lune, veis que durante el la día el gravitation, cielo, elle el sol, est quand même perturbée la gravedad se ve par rapport à la nuit où le soleil est derrière de la manera Terre. diferente a la noche, que el sol Vous está detrás de la bénéficiez de la Tierra. gravitation de la Terre, Entonces podemos beneficiarnos de la de gravedad la gravitation de la du Tierra, soleil, de la gravedad del sol, et si en plus la Lune est derrière, y si encore además plus. la luna está detrás todavía más. Sans parler des planètes, Ni que decir de los et planetas. là il faut connaître l'emplacement des planètes, En ese évidemment. caso hay que conocer Ça, el emplazamiento de c'est ce que planetas. faisaient les anciens au niveau de Eso es l'astrologie. lo que hacían los antiguos en cuanto a la Donc il y astrología. avait des moments favorables, des Había moments pues, défavorables. momentos favorables y desfavorables. Alors c'est intéressant de pouvoir maintenant parler d'astrologie Es interesante hoy en día poder hablar de sans astrología se faire fusiller, sin que nos comme fusilen, s'est fait fusiller Stephen Hawking, como fue fusilado Stephen Hawking. parce qu'il a été fusillé par la communauté Porque scientifique. también le Il fusiló a la comunidad résisté, científica, il a pero tenu él le choc, resistió, hein, aguantó et finalement on lui a donné le prix y Nobel. quand finalmente même. ya le dieron el premio Et Nobel. vous voyez que quand vous essayez de faire des expériences, Cuando uno intenta realizar Avec le corps experimentos énergétique, con el cuerpo il faut energético, connaître quand même les lois physiques qui sont derrière. hay que conocer las leyes físicas que están Ce detrás. qu'on peut reprocher à ceux qui font ces Lo que expériences, podemos reprochar a aquellos que c'est qu'ils hacen ne sus connaissent pas les experimentos lois physiques. es que no conocen las leyes Et par físicas que exemple, hay faire detrás. des expériences à midi, Por ejemplo, hacer experimentos c'est d'un danger al mediodía monumental. es de un gran, enorme peligro. Tandis que les faire à minuit, c'est Sin totalement embargo, différent. hacerlos a medianoche es algo totalmente diferente. Et on le voit aussi sur les nouveau-nés, Y lo vemos también en los recién nacidos. là où ils sont le plus ouverts, donc sans sommeil paradoxal. Allí donde están más abiertos en el sentido del sueño justement paradójico,
au moment où le soleil est le plus haut dans le ciel. Justamente cuando el sol está lo más elevado en el Et là, ils cielo. ont 2-3 heures où il n'y a pas de sommeil paradoxal. Ahí en ese tienen 2-3 horas donde Et no hay tout le sueño reste du paradójico. nouveau-né, c'est du sommeil Todo paradoxal. el resto del tiempo de Donc, recién nacido es si sueño vous faites des paradójico. expériences avec Si realizáis le experimentos corps énergétique, con el cuerpo energético, terriblement dangereux. es muy, muy peligroso. Terriblement. Donc, il faut que ce soit des gens Deben de ser pues qui personas sachent, qui comprennent que sepan, que entiendan que chaque instant fabrique un futur que cada instante fabrica un futuro dont vous êtes responsable del cual uno es responsable en fonction d'une pensée inconsciente en función de un pensamiento que inconsciente vous venez de recevoir. que acabas de recibir. Comment contrôler une pensée inconsciente? ¿De qué manera puedes controlar un pensamiento inconsciente? Donc, il faut connaître bien, Hay pues que conocer à mon debidamente, avis, méfiez-vous quand même. tener cuidado de todas Maintenant, formas. il y a le côté empirique. Ahora bien está el lado empírico. On fait des choses, on voit que ça marche. Uno on hace fait d'autres, cosas, on voit ve que ça marche pas. funciona, unos sí y otros no. Si vous êtes plusieurs, Si estáis a varios, il y en a un qui va vous perturber. hay uno del grupo que va a Une perturbaros. seule personne dans un groupe de 1000 personnes Una sola persona en un grupo de 1000 personas suffit à perturber. basta para perturbar todo el grupo. C'était connu dans les civilisations Eso lo anciennes. conocían las civilizaciones antiguas. Si tu n'as pas une pensée qui ne fait de tort à personne, Si no tienes un pensamiento que no cause daño a nadie, sors de ce lieu sal de este lugar, où on reçoit les informations. aquí donde recibimos las On n'appelait informaciones. pas le lieu, les lieux où on reçoit les informations. Había lugares donde se reciben Toute las l'Antiquité informaciones. interrogeait les dieux. Toda la antigüedad preguntaba a los dioses. Regardez une chose que l'on ne sait même plus. Una cosa que también hemos olvidado también. Mahomet a interrogé les dieux. Mahoma preguntaba a los dioses. Tous ses fidèles Todos sus fieles priaient vers l'endroit qui recevait le plus l'information rezaban divine. hacia el lugar donde recibían más informaciones de él. Et quel était l'endroit qui recevait plus l'information divine? El lugar donde más información divina C'était un se endroit qui recibía avait 12 portes, era un lugar donde había 12 les 12 puertas, zodiaques. los 12 Tout zodíacos. ça, c'est des choses perdues. Todo eso se ha olvidado, ¿no? Et c'était Y se Jérusalem. trataba de Jerusalén. Mahomet faisait prier tous ses fidèles, Mahoma hacía rezar a Pendant todos sus toute sa fieles vie, durante toda su vida. tourner vers Jérusalem. Lo hizo para que se Et giraran pour se hacia réconcilier Jerusalén avec la Mecque, y para reconciliarse con la dans Meca. les 5-6 dernières années de sa vie, En los 5 o 6 últimos años de su il a fait vida, prier vers la Mecque. les hizo rezar girados hacia la À l'heure Meca. actuelle, les musulmans ignorent Actualmente los que musulmanes Mahomet faisait ignoran prier vers que Jérusalem. Mahoma les hacía rezar Ça serait girados bon de hacia faire Jerusalén. savoir. Estaría bien que lo Ça supieran. supprimerait peut-être pas mal Igual esto suprimiría d'antipathie. muchas antipatías, ¿no? On ne sait pas. No sabemos. On est la caricature du futur. Somos la caricatura del futuro. Somos la caricatura del futuro. Me encanta esa afirmación. J'aime bien cette parole. A Jean-Pierre, merci beaucoup por estar en Ales Comunica. C'est moi qui vous Merci remercie de beaucoup votre d'être accueil. venu. Et merci de vos Gracias a questions. vosotros y Et moi, gracias je por tus vous invite preguntas. à venir m'écouter. Y yo te invito si quieres Parce que venir ce que vous a faites escucharme, peut être très passionnant. porque lo que haces puede ser muy apasionante. Et si j'ai l'occasion de vous donner des informations qui vous permettraient d'aller plus Y vite si dans vos tengo recherches, la ocasión de darte informaciones que te permitan ir je más suis à rápido votre disposition. en tus investigaciones, estoy a tu disposición. Igualmente, y además tengo como Pareillement, miles de soñadores lúcidos que estarían J'ai encantados plein de rêveurs de ser lucides parte, de probar esto, qui de aimeraient ver qué se pueden être hacer. partie Así que de bueno, ceci et hablemos. voir comment faire Gracias. Ouais. avec ta formation. Parce qu'attention, c'est dangereux ce que vous faites. Porque hay mucho peligro en lo que haces, Donc cuidado. il faut faire très, très, Hay très que tener mucho attention. cuidado. Es una Ok. era de valentía. Es lo Era de Il valiente. faut être libres y vaillant, valientes. Oui, oui, un cœur vaillant. Oui. un corazón, Eneco, un corazón gracias valiente. también por estar aquí en Ales Comunica. Por cierto, Jean-Pierre, que estará en Barcelona 21 y 22 de mayo para hacer formaciones, en San Sebastián 11 y 12 de junio y en Alicante el 2 y 3 de julio. Tenéis más información en www.garnier-malet, con una L, malet.com. Desdoblamiento.es. Desdoblamiento.es. Está ahí la información completa. También, desdoblamiento.es, tal cual, desdoblamiento.es. .es. Ahí está. Ahí está la desdoblamiento.es, información podéis completa en entrar. español. Ahí Sí. está la formación completa en español, desdoblamiento.es. Carolina, también gracias por hacernos